sam napisala kad sam otišla jednom u kafić prije 17 godina sigurno i baš je bilo lijepo večer, ugodno, pivskali smo pivo, zezali smo se. Ja sam išla na šank po cugu i to mi je bio jako zgodan dečko, malo sam se ga onako pogledao mene i upoznali smo se i rekao mi je, znaš, drago mi da si bar ti vesela, ja kažem, pa što je bilo? Pa znaš, sutra se ženim, imali smo momačku, ja sam baš bila raspoložena, nisam bila za takve teme. I kaže, pa ajde, nije tako strašno, pa svi imamo tremu, događa se, ne brini, bit će okej. Ne, ja znam da sam krivo odabrao. I sad, ja sam zaboravila s kim sam i gdje sam, ostavila sam cugu, platila, bok svoj. I kažemo ga, pa dobro, šta ćeš sad? On kaže, ne znam, vjerojatno ću otići sutra u 2 tamo i obaviti sve što treba. Ja sam se ispričala, imala sam društvo, međutim, kad sam došla doma, iste večeri sam napisala baš ovu pjesmu koju ću vam sad otpjevati, jer dogodilo se i meni da nisam razmišljala možda o izboru, nego sam mislila da je sve podređeno nekakvom profilu godina, ali eto, čućete kasnije moju priču. Samo izvoli se. Znači, na ovoj pjesmi Sonja koja je upravo došla svira i pjeva. Sad kad sjediš u moru i na pijesku nešto pišeš, znam da nosiš neki teret i od njega teško dišeš. Prilazim ti sva u strahu, možda slutiš da se bojim. Pored tebe jedno mjesto čeka, ali ja stojim. Prije nego duga kiša počinje, u prozor stavljam cvijet i čekam zoru. Tiho slutiš njene strahove, jer tvoje srce bliže je mome dvoru. More pruža svoje ruke, slutiš što u pijesku piše, govore mi slane kapi, da me voliš jače više. Zastala sam na trenutak, stranac sjedi pored mene, začuđeno sluša priču zaljubljene žene. Ti si lutka, njena igra na koncima, ne znaš dalje od okova, a padaš s nogu. Tako se nadam da vrijeme neće sve, što dalje bježim zaostaje. Javi se na Bogu, ovdje polako prolazi sve. U ovom kutu svijeta je noć, ostavi za sobom sve. Ona spava i onako će ti doć. Na tuđim greškama se ne uči, jer nikad ne znaš kojim je putem ta osoba kročila i činila greške. Putevi nam se razlikuju, jedino što možeš reći je da, i ja sam jedno tako pogriješila.
and sympathy for tears and your demands. What is done now is done, and your pain every day seems the same. No way out of this drugs, of this life. My son, you're falling down into the abyss. Don't hold your head between your hands, and sympathy for tears and your demands. What is done now is done, now is done, and your pain every day seems the same. No way out of this rise of this life. My son, you're falling down into the abyss. Into the abyss.